Monsieur Siradjidine Swalihi, wa umoja wa diaspora ya Farantsa, waswili hunu Ndzuwani masiwani, ina takdiran mfumo ratsopvendza urambiye zo wazona ulawana ya i hawa ya siasa hunu Komori. Marahaba, mwananya Razak. Utukufu la mana ndo wanikubali yawo utsaha ujo utsahe fikira yangu. Mana yo tsi ntrongo ngatiti. Na hawa yo ma, en général, ikawa Afriki. Mwanadamu upara nafasi atowe fikira yahe, bila ukamane kwa marisi zao wantru mtsoko nzi. Ende halo, maha 24, tsaka ja ntijvani. Tija vya jini staro shabaha, bahati Mwezi Mungu ndo wakati jani ya manije. Ina maha, ina mifumo mili. Haswa nguli vanu. Vavo tsipara wakati wa utanga, wa huangalia, wa huvulishia, wa ihawa. Nione hau mwenyewe. Nijue niko pvanu halo wanadamu we irongwao. Katika wala mwenze wao, sikia zo zirongolwao. Basi, wami ntrongo niwona uvani ya handa, ni irongwao. Tsipara usalama. Ndo ntsisho. Pvo usalama, pvangule, pvani tsa paro kia nkondo ya mwanadamu na mwanadamu, tsa paro ngona mtru ya asukumulwa, tsi hadisi na wantru wengi, na mi tsirongoa ha djikali, wantru wengi na hadisi na wao, tsa para ta mtru mmoja amba arongoa ikalima ya dictature. Na iyo nsilava ha wallahi, na billahi, na tallahi, iyo yamini. Tsakia mtru hama mahadisa hadisi amba ananyesa mavani va dictature, mtijua na mayerongo hamwe hamwe. Donc, nsithubutisha mbane zikauli za wantru ilo mbane wasire na sirikali, zina ntrambo nyingi, hari, na ntrambo tsi ndjema harumwa Uislamu, mwanadamu ahika mwafaka, au tsi mwafaka na siasa, haki ya Muislamu arongole zikweli zona, madada wa mlono, ngo zikweli nzono. Tsipara hawa ya siasa, ilo mbane, ina usalama, nzona ivo, zikweli usikini. Usikini una nguvu ntsiju, una nguvu hodari. Na uwo, bien entendu, tsi ntrongo na mbande sale. Be, wanu vule usikini, bila shaka, pvapvo kana ntrongo mbovu nyingi, ilo mbane, zo conséquences ya usikini. Hulawana na ngwadja pvani uraraya mpvavi nisifikiri amba uono ishisiwa. Hali uono alama za ukamba pvale pvantru kuzibuzao za mavari yafanywa au? Ani, tsirongoa ntrongo ya usikini. Maksudi. Mana zo kweli pvwa usikini. Be haswa. Ntsona na dalili za ukamba sirikali isuwana na usikini. Wala tsirongoa tu parole en l'air. Wani mtru mdungu we siasa ya ntsi jivana kuma hana maha, na maha, na maha continuellement. Nsiwa mali président Azali, ayo, wasiwa mwa yezi, apara ntsi ile makaka na mwenje. Ta mwana shiteku. Yo tu ike itosho ukamane, zihazi ntsi jivana zika zifungiha. Wantru waliona hazi, ne zika zifungiha, kawakojo wazifanya, usongo wa wazungu hao. Hasibabu ya pvo namba umwenge usha. Kajeli kawaja barabara lako tsaha be usha. Alhamdulillah, mwelo rani kunda ziko mwana mwenje. Yo déjà ibulia mafundo zihazi zifanyishiha. Kazi tosha. Tsongo mazihazi za vaja vaja hunu be, aya muradi, buli hafundo, la huzu ntrongo ya hazi yo, na ile ntrongo important ndo ntsi jivani, watwani wa ntsi jivani, watwani ulio mane wa akida, watwani wa maesha. Ilazima nika mane wantru wasire mambio, warengeleze maesha ya kakula mwanadamu. Wole watwani wa kweli ni wono mbali lazima ntsi jivani, watwani wa siasa, utsi watwani wa bo sirvinga vahanu, usirvinga hama tabu, za huyingana, na hushindana, na humanihana. Kinyume mwanadamu ilo mane, akubali hufanya watwani wa tumo, ama sibu entreprise, nsonga mbadi mon garçon, na fana mon garçon, wolu watwani wa kweli, mana wolu watwani wa mana atwani na wananyahe, ava famille da, atuzilea, atuzivaha zifanye, itso tsonga wantru wake hanu usalama no pamoja. Donc, wami ntsorongoa mane, mkabala wa akiba wa maesha ya madziro, be kwa dalili, be no ngama ya ukamba ne sirikali isuwana na zitabu zo. Unambia suala la mavare. Tsifanye tour ya Ndzuwani mara mbili. Mara handa tsilawa Mtsamdu, tsiviria mpande za Wani, Domoni, Bambao, tsifanya na mafoto, tande tsasula Domoni ha mwezi ni makini. Ha mara pvili, tsija tsilawa Mtsamdu, tsiviria mkabala za Mpaje, Bandani, Sima, Mpomoni, tatsiwasili Moya. Ulawa Moya, tsija tsidungu lipare pia, lo badala fanyiwa Moya, hwenda Basimini. Ntrongo nzuzuri halisi. Lo tsipare kwa malikali menyi hadi la rengelezewa, be lo pare latsengwa, harumwa milima. Pare nzuzuri, pare hodari, pare dubwavu, pare liamba nedi si désenclavé, tsishwe kauli ha Shindzuani, be isitsonga Ndzuani ibuhe, ipvuke nafasi za ndzia. Mtru asilawa Moya, awasuli Basimini directement, ha nafasi. Tsuna na nyantraru, na ingeswayo, amba ndziani hulawa Moya ja Basimini, ba nyantraru iyo, ishijo ya pare ni makini. Nazo ndzia zitsengwao, tsiuno na société za mashinwa na za shizungu, waliyamba wandziani hurengeleza mavare, yaliyamba yamenyi, hamana hakika mavare yamenyi, hasina yamenyi ya hodari. Zo pia, ntrongo ziliyamba tsizono tsishuhudia mbele za Mwezi Mngu, na mwanadamu Islamu na namini, mana tsilava Mwezi Mngu amba tsizono, amba tsifanyishiha. Suku ya vuzuzi pvo walagwa mugarso, u raisi wa idaula Alimamu Azali aende hutsaha aone wanu ilo amba de walio na imioni ya hazi ilo amba de wafanyao, zezini société wakavira Mamadali, avira mugarso, atirwa foto na mugarso, litula vwa i réseaux sociaux, mahali zio mengi de yalio. Ufikira de zinu sambi antini wantru ilo amba de wahuangalia wana ukeo. Tsi haki. Tsi haki nami sifika mano wantru wafanya zitrongo zo, kawasi mwenga, tous de mon garçon, be wasienga ne Ndzuani, wasienga ne Komoro. Mana hakika. Lazima nirike wantru na bali nakili. Risenge siasa refanya mbane, de ntrongo tu ya lazima nike amba de iswarifu ya maesha yatru. Mon garçon, ndapvo wantru wajue mba waye acteur économique, leo pvani miongoni mwa ma acteur économique wa Lubwavu. Ana entreprise, ya lazima aendese. Ana wanadamu ndani wa pvani lambane, ana maesha yawo wede, yasi dépendre na entreprise ya. Mon garçon, yo normal, kakula yezi, iliyo ntsi pvani, ake mwandzani na uyo. Bila ukamane, asifanya siasa. Mana ntsi pvani zasho, mama ntsi maskini aghalabu, entreprise Lubwavu, na kazi zitsaha marché, mtru atowa marché de sirikali. Mon garçon lazima nika mba sizunguha marché, lazima nika mba sifanya kakula za ufanya. Ata ika mane, asi protéger entreprise, maana vavo asi protéger na wanadamu pia wale mane de waishiwa sababu ya entreprise. Liwahi hufanya foto na rais, yo haki, yo isumbulia milongo, ta mwenze. Mana me mwala wa mwenze, asizunguha marché za mwenze. Wakati kawo ntsi simona mba wetsi mtru kinyume na sirikali yahe, yo isimbulia nafasi. Lazima ni wanyawe, riishe ujinga mwengi wa hukambane, ritsaha, kakula ntrongo riive sura ya siasa, na isiasa rirenge, rifanye shisa, sha huyengana, sha hulidzana, sha hupwana sheo, wa mitsava haki wantru wa mteza she mon garçon, ntrongo ini ka lazima ni, almuradi ka lazima ni, lazima ntrongo zo zizie vo, lazima ntrongo zo zizie vo, ntsi ini kama usalama, kena mo pamoja. Inshallah. Ulawana na lijimbo lini liamba lele hedze wao, unu émergence, émergence. Hali wawe, haho fikira na unatoma na Alimamu Azali amba atsushinda émerger Komori. Mheshimiwa, hurongoa mana atsushinda émerger, katsushinda émerger, yo Mwezi Mungu ndajua, mana usa mtru Islamu, lazima ramini, ndizo Mwezi Mungu azanzi. Be hurongoa mba andziani hufanya émergence, oui, rangu nandisa hufanya imadzisani na wawe, nisenyesa mba Imamu Azali, andziani hufanya zintrongo dans le positif. Rimie Mwezi Mungu, ye émergence yende ta iwaswili, au ta izidzi tsena handuwa yakwe hendzia. Be hurongoa mba andziani asifanya, oui, andziani asifanya. Yasi dalili tsizongwa moja, moja, moja vavo, na zangina zino pvamkini shida la tanzo. Nyasi antini le tsovenzo uve wananyaho wa diaspora ya Farantsa, bali ta wa Komori. Wantru wauno batsanga mahadisi wami personnellement na président Azali. Mahadisi yangu na waye kayaka mahadisi ya siasa. Harumwa sens propre ya siasa. Na waye nielewa ketu. Amba ne ya wasi wa diaspora, kula kwa ni ridje impliqué harumwa siasa. Djeli rika baraka uvote. Be, pvo karisi vote. Isi lazima ni rijua mane watwani we ntsi yatru, be akiba nano mavane, patriotisme économique. Na iyo d'ailleurs nde point ya mane diaspora wa fort là-dessus, ni siro wa mailazima ni wantru watriye nguvu u patriotisme économique, wantru wa organiser, wantru wazunguhe sujet, wantru wazunguhe projet za hu organiser, be wasi diaspora hakika, ni fikira be rôle yatru ya hujouer. Entsi yatru, watwani watru, watwani wa akiba, watwani wa économie, madamu katsu jua kama sikena opinion, be kula mtru nakena opinion, harumwa usalama na mastaha na miao. Ok, so voshe marahaba. Asante.